Oh, Son, hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. Glory. We worship you. We worship you. Jesus. Oh, Son, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. Oh, Son, hallelujah, hallelujah. Praise you, Lord, hallelujah. Hallelujah. Praise you, Lord, hallelujah. Hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. La bato vi ingalele tua. Bato te fape atu. Ia tu mau ia te oe le whamanu ma le whane tanga. Ia tu mau ia te oe lo lava vi inga. E le ngata i le nei tai awa waso uma lava. Ia vi ia oe whaamabau. Ia whaamanu ina lo suafa Yehova. Toi ave ia sau taulanga pati pati. Glory, hallelujah. Pati pati atu i le suafo Yehova. Hallelujah. Pati pati atu i le suafo Yehova le atua. Hallelujah. Pati pati atu i le ngana paia. Glory, hallelujah. Blessed be the holy name of Jesus. Oh
sau pati e vi ai le atua. Whaakutai, tātou walala mai lau. After you to the team, hallelujah. Saloli. The sound will not July loud that will not stand for Palan. South and Lloyd, be two won't be out. What two won't be all at two. Many. Tawala Vaanga le to share Faringa. Amen. So no sooner than no Umalau. But to share Faringa in our Vaanga, you don't lay him recipatico or the praise and worship. Amen. After you lay Tawa from my lay to in a to Lord Sumarfa. 24 hours lie. To Julie lafo ala to pal, mai ifo, and say epa ia Yehova. Ese ia matang wosie, pe ai tono le mamalu pete la lunga inga, le presence le mamalu le ngango le tua. Amene, ese la ngonga fanga e tia. Tasile mea o mai tau ina tono. E kalesia Pentecost mai sia tātou ia le sams. O tau au na mo watu le o langa le o tāpua i. Whao ngā i mea alofa i e tau tāle tu sia Paulo. Perfitanga tau tāle nganga spes. Amen. Kawa foi i le ilfi au le mai e wha mahalosi le kalesia. Au tau au na le praise te le tangata. Praise the Lord. Tamani tai au July. Wana se me fainga luenga le lie. E ala va toi lo finga ngalo ko lo fionga le lie. Fa u mai oe I lau tau tala. Fa u oe le matou falong. Fa u oe me uma matou te faia. Ta mai ai fo ia tu lava li inga ia te oe le lie. Tu mauro matou vai valea mat fatau va. Ono o Yesu. Amen. Salo tele tu fatalo fatu na wona fatalo fatu le tatu tai le tai au ai ngone nganga fatai na ono le to finga pe ona tu la ia to luma le tai au ia wala watu le sunga fa fe ngai ia pe mo se va noi ia sa tau au tar manatu amen ia pe ira tali mai sto ina ia fa tai mo le no amen awa fu ele fa ngofi o tele tau sanga o te fa lainga ai le lu se ya lo te pala ai pia sa ki ku lu moi amen e ma fa so ma me au sa ni taya se longa wo umba ki diva le se au le wa tele tu ka no foi le mo so fi le mu lu lot Amen. Praise the Lord. Le time ya na fatwa tofi ya u te la ngalo talo. So pe o me le ot. Amen. O te tu fu inu le mele I sa o le fu te tu fu o yo. Wa pala ai ya ka kon be. Wa su su ma lo uru o la lo yo tama mai vai. Amen. O le lo pe fa fenga fa la Alva yaso ato ana pongi mau talo taimina. Ai te loe nare 2 minute nau launga. Amen. O upu ana mawhaina utau tala. Ilang mo wasau le fefe o wasau pala ai. Amen. O malanga le ifafo whaunga inga ho ele tua leo lang. Whatala. Tu mai le lewa noa matai tai. Sau ni fai sau mon mau. E au no pala langi umai sau whaima. So lo whapea wito fio lai. So I pray to God and ask God, English is not my language. Amen. I fai we to fear. Ye whakanga inga. Amen. I stood there, maula unga. Au te lopo hate le upu no tano. It was God that spoke through me. E te roe, pe au fai tau,
Todos fulu to ina lo matua pala. They all came up, it came at Otako. I left it out the no one or tell it. Souls were saved. Mofa Pereli. 5 times. 5 times. They know it. They over I to your ability. God is looking for your availability. Because when you make yourself available, then God will use your abilities. Amen. O ne mara tu fata wa ya joy. O ne mara tu ifu ele so wa nga. Te to fu ta to ma le nga I to no nga nga le to. Amen. Esa ili o po fe me ala na o le tu e tinga lue. Po le tofiki a Congo or whatever. I do vai de fe. Amen. Ese so ta to wala wina. Tato tusi fai tau la mo le peru e fa a lono fai upo suma lua. Matua tai au nei o le fionga le tua. Amen. Na mai se upu ia te oe ina ia toe se mau fa faingo fie. Na ora toe fa manatu, toe fa malosi ai. A tato fo lau le tono nei tau sa. Amen. Ia fa no mai sina se furu minute na le moita va mot. Ele umi ho sta la unga. Amen. Ja, fa mo lo tu spaia se amen. Ia tatu ko tau fa tasi ai. Ia. A walo ola le fionga le tua. O lo matuanga lu e foi. O lo sili i lona mai pelu umra. E fa tau mai tu. O lo vai foi tono de. E o lima vai se ino loto mari nganga. O nganga tino fo i ma ano ivi. O lo fama sino fo i manatu. Ma filinga le loto. Amen. E lua manatu o tala unga tai nei. O manatu mo mua o lo ola le fionga le tua. Manatu lo na lua o lo matuanga lui le fionga le tua. Amen. Le upule le tua mai lava le matanga e o nga tanga e le liu lava e le suia. Amen. Ai liu le tu le ola le upule tua. Ai tau talanga i lumba e ola le upule tua. Ai fasanga le tu o lo ola le upule tu. Mera na mi ai le ola yo tono le kalesia le tua. Ai fa mai le fionga le tua tu sei Paulo yo Cornito. O le mea ia le nganga e ia le ola. Hallelujah. Praise the Lord. Si o manga i tono le fai tau leo. Sa tu siam e Paulo le tusi e peru i leono su tasi po le va leono tasi na leono fa ti a po te mi amuli po le 80 foi after death. Amen. Ma le tusi na fanga e nai le nganga le tua. Paulo e tusi i te siano i utai o lo tonu Jerusalem ma i utai. Ai fai tau na tau po toru ma fa. Nai tau tala ia ina malolonga le mana le tui na ia mau e tangata. Amen. E o fatasi am tau puna e lua. Amen. You know fa ali le tua ia mos e le mai lona nu. Amen. O taita ina mai mos le nu o le tua. The first generation that came out of Egypt. E lau tele iulu atu malolonga. Na le toa lua nga o Joshua Caleb. Amen. Lau tele isau atu i esia. Ona le fa maoni ma le fa longo ngata. Those were the scenes. Na laina le o tangata ye. Ia e ku e fa markama vale le mui mui. Ngai di ku war kambanga. A fa inga lai fa ia ku kala. So you mose. Ala fa che ave ko ave ma ko yo. Take us back to Egypt. La ye ulo la po ala ye la kere fres po vi le ko. Aga feng ma ko mai ngen me i mak sam solo i. Ele ise me ai ni tonga va. Ai te lo e. Ro ola le upo le tu. As they walked through from Egypt towards the promised land, miracles after miracles, amen. Praise the Lord. Ola le fionga le tua.
O le whaupunga fionga le tua e whaasino lea i mau ua fola mai le tua po le finga ngalu. O le tua o wha mau wina le i tono tuspaia. It's God's word. Le fionga le tua. Amene. O tasi o vala tā ua lona finga ngalu. Ia whawa vau tangata mi o tono. Tangata wana talia ina le ri. Amen. Ina ia sao whanga tu ile malolonga lea. Langa le foi tau tala le tu sina mta upo tolu mo le fa mai malolonga e foi malolonga fitu aso le ngai ngalu ile li ona malolo ile. Amen. Al malolonga le tau tala ile taiau nei. I lo sao whanga atu lea ile malolonga le pol manuia le wha. Amen. Praise the Lord. Mai loa whawhea, o lo ola, lona finga ngalo. Amen? Po le upu le tua. Teo te nome tol sulu whai po suman whaafa mai, a wau a matuala talata mai a te oile upu. I lo ngutu, ma lo lava lotu, i nā e whai ai. Upu le tua na whai a mosi. Teimi na wala ule tua mosi hele teitai, mai mosi. O la rau tala la whai ni tangata. La whentari tonu mai tangata nei atia. Amen. Mai tala musa. E tua mosa i tango i luto to. Whapupu atu ni tala. Nga ua i lunga liu ngata to to. Koe tango mosa to to koe liule. Amen. Ai whamaila whionga re tua. Whapei o na si tia mosa o tangata. O le ngata i lunga. Ia whapei na ono to si tia. Le ata li o tangata o na to si na mai leo nganga i ato to. We have a mission to win souls. We're not going to win souls, saying, "Oh, se kalesia," saying, "Oh, se falapo potong." Amen. We will win souls if we lift Jesus high. Amen. Amen. Tato te manu malo ina nganga ia, pe tato si tia Yesu iluga, pe ona si tia mose ngata. Tato si tia Kristo. Amen. Praise the Lord. Te nome na e tolu suma lua whai poe wha suma fitu. A wā e leo se upu whatau wā, ia mo outou. Ai whalong lango iai lo outou wola. Ma upu fo ia, ia wha umimi iai outou wola, i le lau ele. I le tau te sopo ia ai oritana, e whai mo outou. Amen. Te loi. Le upo le tua o lo ora, o lo mantua, o la le upo le tua le teimine. Ai tilo iei mtato ua vai iei, o me umai e tau tare le fionga le tua, le ua fetu leni mai. Amen. Nei loa la iei wha maoni o le tua. Amen. Nei loa le la ia, e le nofo wa i le tua e nana upuna na folfolanga. Praise the Lord. There's a lot of prophecies. Lai tau tala iai le fionga le tua. Leu tatou wa ai loua whaatau nuina. Lai le wingo namia. E ola, pele ola le upo le tua. O le proof ngaka kei loa ai. Le ai e le stangata le tua e tala pelo ai oia. Amene. Anam natu e lua. Mai o loo nga lue le upu o le fionga le tua. O loo matua nga lue. Amene. Te loe, ona o leu tato i loa, ua lata le taimi e fio mai le li. Ma ua lata fo le taimi e sei le kale sia le tu. We had the final days, or the last days. Ai whamai le fionga le tu sa Tesalonia. E lema fai foi ona whaalia mai tangata lea o le anga sala. Se i longa ua ave e sea le o whaalawe lawe. O i le whaalawe lawe le ngang pa ia. E o le taimi e sei le kale sia ma le ngang pa ia. Ona whatu a reveal mai lo lea. O le tangata le ta ua. O le tangata o le angsala. Amen. Praise the Lord. Ai whai tauna le tusia Ioane nom tau po e lima whai po sumar fitu. A ua tali atu o ia. Ia i latou. O lo nga lue pea lo tama. E o mai i le aso nei. O te nga lue fo ia. Fitalainga ia le li. Fitalainga ia le tato li whao. Whamai o lo nga lue nei lo tama. Ai hata o tanga lului. Amen. Praise the Lord. Pe ta te oi manu malo mai nganga pe ta te le oi nga lue ale tu ia le fatari atu ma
And God's not going to sit there and wait for us to respond. Ilanga wala po langa calling lo langa mo. Amen. Ai misi lo chen pa wo misi ka ko chen. Ai te lo ya ta tu misi le. Wo misi fu fa maniang. Amen. Au te lu ia te oi. O lo ola le upu le tu. Mai o lo nga lue o lo matuanga lue ma lo si foi le upu le tu al timi. Amen. Tanga leo tatu o timi fa tanu ina i tero me ma timi muli o tatu wa va ia ia. Numero e lusu ma tolu pe no ta ua. O lo nga lue le tu e fa tanu ina umban forfolang. Lusu tolu fa ipo suma le iwa numero anga. Isaia 5 suma 5 fa ipo suru suma tas. O mai e le foi fu atu. Ia te ia ana fiong. God's word returns void. Ele foi fu mai le upo le tu. Ale o tau tale le fionga le tua. Wa o lo ola le fionga le tua. O lo matuanga lue. O le pelu foi tau fa mai ona tu. Amen. Praise the Lord. Te lo ia o nela via se me mai vale. Te na ngonga yo tinga. Amen. Ia ale ta fele totoro lima. Po se me fa pena e tupu ya te. Te lo upo le tua. E lo loto atu le aro le upo le tu. Amen. Le upo le lenta utala from by when God in the beginning he created the world. And when God spoke, things came into existence. Amen. Mai tau tala Ioane, ua liu tingo tangata le loko. Ua liu tingo tangata le upo. Amen. Le upo le ale tua, po le fionga le tua. Amen. Ele suia le upo le tua. The same yesterday, today, and forever. Lo tu mbau le upo le tu. Amen. Hallelujah. Wa fionga le tu fa mai sili atu lona ma ai le pelu e fa tau mai no tu. Fa mai e ati e o lava i le vaiva ino le tino. Malianganga. Amen. O ngaunga tino ma ano ivi. Ai ono tau tio le fionga le tu. Auna le lo limba nga se vai nga le pa wa lo. Amen. La vele mai o le finale u pula le tu. Ele nga te no o tono lo tino. Amen. O nga tino. O ano o ivi. Na ino ele mtau tio o le upo le tu. Mai le tu se Paulo ya Timoteo tu spo i o malava e o nga ia e a o ai. Ai e a o ai. E fa potso vai fu. Amen. Ta ua yo le fionga le tu. Amen. Dango le upule o fa tonu e fa poto i tato. Amen. So se taime tau tala ngoi tau tala mi ainga ile upule tu. E o la le upule tu. Pe te talia ina pe te le talia ina. E o la le upule tu. Enga lue fo ya le tu. Amen. And it's your choice. Accept it or not. Langa le tu me le tu le free will le fa ile feeling. Pe te talia, pe e te le talia ina. Amen. Whamai e ati o lava I vai ngore tino. Ai whamai e mawhai foi o na whamasino I mana tu natu. I po o mana tu tunga mo mawhauwhaunga o le loto. But even our thoughts and what we think about, what we think of, sila fia le tu. Amen. Wai on tau tia yo le fionga le tu. Peke whika mia ia la lo whai rai po whemea ke suru soro I foi. E ati a sit whanga le tu. Loa le tuan mafuanga wa le ku le whai rai alu yo. Loa le tuan mea wala inga alu yo. E le mea lau e mana o ni. Ai one ingalu ya to e fam sino. La lo ifo na whai po suma tolu whai puna suma lua. Mai ere rilo foi se tasi mea na whai I ono luma. A ua tātia fua mai. Wali alin mai o mea umalava I lona silofanga. Tātou te tau atu ia te ia a tātou amio. Amene. Whai launga nam tau po sumatas. Whai po iwa. Mai te tau lele ai. I nā ole ole ia I tamai titi. Fia fo I lo loto I aso lo tau lelea. Mai e sa vali le ala ua e loto I ai. Amene. O mea ua va ai I mata. Praise the Lord. Amen. Ia e loa.
e whaamasinoina o e le tua I nā me oma. See, we live our life based on what you want and how you want to live your life. Mara ia fwit whiaunta tu whaalongo ngi taia. Amene. Ni tupu leo tā vita. O sangata I longa, o sangata fui, e matau tia o tala awe I tono tuspai. But he sinned against God. Ati arsi di whanga le tua, confronte le tua rana o. Amene. Ai manatu e tolu o tato tusi o tato e kare si oira fui le lives. But His amazing grace to sinners who repent. Amen. E lofo tu noa le tua mo le tangata nga sala ua sala mo. Te loe. Ana sala mo tangata ia na umai po the first generation that came out of Egypt. Mai le lato ang sala leo o le leustai, o le whamaoni, ma le whaalongta, repent. Lato te maua le rosa tu noa le, lato te ulu watu, I le malo longa lea. Amen. From that to know my sin may be forgiven, but consequences await. Amen. Atonu whamanga loina ang salai. But the tawanga pele. Consequences of anger. Amen. You didn't find out for some langa failing sal. Praise the Lord. I may need a better king. Oh, better. So, if I'm not a better king, Oila is a better king. But thank God, the word say Jesus was and Jesus is the better king. Amen. After you let you, praise the Lord. Say lole. Le mikana ono fa ipo eval. Mai sole wo fali atu ele tu ya tui. Po fali atu e ia ya tui. Mea le lei, xa foi se mea e finga ngalo ai ova po le li ia tui. Amen. Pe le o me ia mea e fai le ami ton. Amen. Ia nau le alofa. Ia feo ai malo tua ma le loto faa mawalalo. Amen. Fengta ia le tangata Israel na tang. Pero fa ton tau pe toru mal fa sa tau fai polu e tala noi tangata yu tai ai tono Jerusalem ma yu tai. Le fa o yai le mele na tupu tangata ina o ne fa no foi mala tau ai ala tu sa o tu il manuele fa mai le o pole senga le tu. Amen. Le aso nei a fai tu te fa longo. I lona siu fonga. Au tu te fa ma au tu lotu. Le pole a Paulo. Amen. To the Jewish people. Ale fionga fo ile le tua mo e ma u tai oni. A fai te fa longo ile fionga por siu fonga yo va tai oni. Au ani fa ma au tu lotu. Au ani fa ma au tu lotu. Amen. But receive God's word. Amen. Yan fa atu le sunga te tai o te tali fua. Ai tali le upo le tu. Amen. Praise the Lord. Mafuta Yesu mon so wailo Yesu la o te me alo. Si le fia fo yo no so. Le me o ye tang o lato maftanga mo. Le lato master po lato tai tai. Si sili la ye tu langa o me le au mai amuli ma me ye tala no Yesu. Pe fa fia no mato iloa. Wala uta no Yesu te me mai anti riso. Te more. Benga munuri ar vanga pe tala Yesu tus mai yo to wa vai ile la au le mat. Amen. A ona tau to tongo mai le mat. Wala tala mai te mai fai e nu to. Tala foi le Yesu ma o yon so. E winga yo me tangata ia fa mai anti Kristo. Amen. Praise the Lord. Kero o tele anti Kristo yo tu lai. Vai ile me na te matamata i lo TikTok. Malau lau phone book or whatever, Facebook. Tele yo le un sa wa sia fa la un ma yang va venga ma yang healing for me. Oh, that's the one. Amen. Na fa Yesu. A fa mai le la un le vao, pe la un fe o tu tio ia. A fa mai yo tofo ia nganga umba.
Mena lenga ta ual me alofa le tono le kalesia. Spirit of wisdom, understanding and knowledge and discernment of spirits. Taka foi tau te lo ai me ia. Le fai na lo pe le me alofa le ia tio. Ai le fai na mo me alofa le pe ele sa ili me alofa le. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Senda tu lo hola lu pole tu lo ngalu lu pole tu. Now one thing you can now about you don't know that to kalesia. Praise the Lord. Tele yo tangata. E mai la to mano. Isi mai to no I talo le ona male kalesia. Ai tali le tu. Then that's the proof. Na I lo la ola le pole tu. Ola fo enga lu le tu. Ele tato. But because we make ourselves available on the whaongare o tātou ele tua, o rona vi inga. Amen. Hallelujah, Jesus. Amen. Alesia tael ni. Au toi whamanatu, toi whamalosia te oe. Olo ola le upo le tua. Olo matuanga lue ma losi fo I le upo le tu. But God is waiting for us. You want to be part of it or you don't want to be part of that. Olo nga lue ale tu. Ele fatali le tu. Amen. God is in action. Olo nga yoi le nga ngole tu. Hallelujah. Mato tama. For yatu le inga ma fa tai lo. Pe pupu pe umi se la ungo se upun tau talangia le li. Ia fa pena ona na lue le mana o la o siwe fa la tele. Fita lai o ili o matu loto le li en le tai. Ai fo I mutu mbau le vi inga ia te o o Yesu. Amen e amen. Ya tui na tui lana o na. O li sunga tanga doa. Amele ave sau pati mo le upo le tua. Ya me sau pati mo tatou whailaunga. E malosi aku le upo le tua lo pa o le mele pa o mai. O ave sau pati mo le upo le li. Wow, what a word. Amen. Ya matango fiele fionga le tua le tai au. Manino malama le le. O lo nga lue le fionga le tua. The word of God, it's alive and active. O lo nga lue. Me ka ua le nga fata ua ele. Ele upo le tua I manato le faila unga o lo ola. O lo ola le upo le tua. Fa mai upo le fai salamo ta vita. Yo vai o la ua fionga. O le ola le ye fa tua. No, he's talking about the word of God. O lo ola le upo le tua. O lo nga lue fo I le fionga le tua. Pe ona fa matala il fai la unga le tai au. Ia le nga lue o le upo le tua il taimin le. O le sivaenga ta ua o lo au mai fa mai sili lona mai. Is sharper than any double-edged sword. E sili aku e mai le pelu, ai fai mai ma fau o le tustala e pelu. E sili aku wailea nga mai le upo le atua. E fau wha matala e le fai launga e whao ngaina i le tino le tangata. Nanga o le upo le atua e mo le tangata. It's not for the building, it's not for the chairs, it's for you and I o le tangata. O le upo le atua wa ye taimi e ala unga le upo le atua e masane ona e wha alongo iai. Wha pe ia wala unga mai fo i le upo le atua ia tea. Wala unga mai fo i le whai la unga ia tea.
A le fesili. O ai a la unga ia le upo le atua. Whai mai e o ia ngau ngā tino. O se vaenga o le tino lo whaamatala. Mana ia le whaamatala ina e le au na le atua. E po le ale malo losio o cameras ma mea ia e whai le lalolangi. E ia le mea o le tino tangata e le o ia le malos. Mea ngai fiu sa inkisi fiu fo mai. Maka ngaka e kau mwhai e whaingi. E ia le mea o le tino o tangata e le o iai. Al maa ngai ia o le mele a mai e le whai la unga. Le ai se mea. Vai o i melo lolo. Ta marrow. Melo lolo ngai ko kongu o le. Ponga iwi. E voi lele a ilo waspua ke ai melo lolo lai tonu o le ponga iwi le fifi kako. Ki ngā ngā mama iai ai fia iai. Ai wha mai a. E o iai le maa losi o le upu a le atua. O maa natu na tunga o le loto. O le silea mea ua whai ma excuse o le telo o kerisiano ang. Mai ialanga ke le malamalama i lo loto. Yes! E le malamalama i tanga loa pa ai o iai le maa losi o le upu a le atua. Maa whauwhaunga o le loto. Filifilinga. O isi le mea ua kelinga whaasese inga i kako. Wrong decisions. I lava tinga lavanga e whaalongo i le upo le atua. A le ke le waka ika unga se whai. Amen. Mata ngō fie male maka ukia o le upo le atua. I le nei tai au. O le vesili mo o e maa o nei tai au. O le ala sa ukali le feta lai mai o le upo le atua. Tātou tūlai. Tātou tūlai, wala watu tātou time o mai. Te mana o e whaatanga sina minute, mo ini o fofonga. Ngai ma whau leo oe ia i le upo le atua. Te ma whau foia ia i le upo le atua. Se awanoa e tango e whaatanga ai le upo le atua. E lou lava loto. Ma lou lava loto nei tae au. Mo ini e o fonga whamal moli. Ke lo foi le sile ta ua, close your eyes. Ke lo le sika ua le mo ini o mata. Sei tu lo. Ka ofi mai e lo ma fau ma isi mea. Lava o e male atua, male upo le atua nei tai au. Mo ini e o fonga ma fau le upo le atua. Hallelujah. Au sauni mai le au e usu stato pesi. O le avanoa nei e whai e o e lau whai unga wale. E lau tato nunga so se taime feta lai ai le tua e ala i lana upu. E kakauanga i se kalia o e maa. Amen. Ta ua vo e le whai la unga le tai au. Mea wanga i mai ma mea watutupu. Amen. You know, I'm sorry to mention, but sila fia e tātou, sila fia fo e le sunga Mr. Morisa. E le whaalawe sa tupulu nei vai aso. Sa a fia i se tasi o atali i po whanau fo. You know, when I heard about the accident, that really hurts me as a father. Because I have my own kids. But with all respect, I don't think that this young boy, Ngongai Loa, was expecting that something like this was going to happen on that night and that very moment. O te rei lo foi pena i eise sina tala noa i nei atali ia maua le awa noa e ala le upo le atua. But what I'm saying this morning, we should be grateful to God this morning that you have the opportunity to hear the word of God one more time. Because we don't know what's going to happen after church. We don't know what might happen tomorrow. But you should be grateful that you have the opportunity, and God gave you the opportunity this morning, not only to listen,
to the Word of God in the English service, but you have a double blessing of listen to the Word of God in the Samoan service. But my question for you this morning, what is your response? O le ala ukali le upo le atua le tai aone. Sa mole tātou team. O sumai tātou pesi. Ke le mana o tu ule ava no e alu. Because we never know. Pa o le ava no ne. Ule tātou pesi le tai au. If you need prayer, because I do need prayer. Because I need God. I need the Word of God. Nanga o le tali lea o le soifuanga o lo tātou iai nei. Pe foi ona wha manatu te lo taimi. Ia I tātou mātua o ainga. I know it's not easy to raise our during these days. Pare mawhaia le upo le atua. La usu tātou pesen le tai au. O le awa noa e tatala atu. Ai manao mia le tatalo. Nei sa vali mai le tai au nei o lau tali le na. I le upo le atua. O lau fo i le atali le upo le li. Tātou te talia i le fetalai mai o le atua e ala i lana upu. Nanga o loo ngā lua lana upu. O loo ola fo i lana upu. O lana upu fo i lea na fo ina ai, ma whaapa ina ai mea uma. Mai fai lau tuspaia o le upu fo i lea le atua e wha masino ina ai oe, e wha masino ina ai au. Pese iai nei tai au, ta tala atu le awa noa. O lo iaia na au auna e ta talo mo i tātou. Ai aua e misia le awa noa. O e whaalongolongo i le upu o le atua. Se iai, tala tu pele ava noa. Toi fai atu ala utala lea ele suat tātou pesi. Na tā ua ele au auna po le tamai le tai au ele Sauniga whapalangi. Tā vita ma le mea na tupu ai. Ai le tā ua o le sona tā ua ma aoa onga na ma whai o na aoa uina maia. O le loa e tā vita wha maua lalo. O le loa e tā vita admit lona se se. Ma salamo. Ma wha maulalo I luma o le atua. Tā ua foi e tamai le tai au. E ma whai ona wha maangalo I tātou e le atua. But if there's one thing that we should remember, that we must remember, there's always a consequence. No whailau whanau le 2 weeks ago, you can choose a life that you want to live. But I want to remind you guys, you can't choose the consequences. Pule au I leo langa, pule au I lau whiwhilinga, au le mele tasi o ke mga wha mga kia oko. You can't choose the consequences. Nanga wha maoni le atua lana upu.
e whaamaoni fo i lea tua lana whaamasinonga. A toi usu tātou pese ni tai au. O e paua leo le avanoa. Tui nātu tātou maafutanga. O le a sautali le upo le atua. O le a fo i sautali le whetalai mai o le atua. Le angolonga lue le upo le atua, o lo ola le upo le atua. E whaamasino fo i tātou e le atua i ala i lana upo. Le aso tātou te whailoa iai ma le atua. Sing it one more time. God is moving. Yeah, lava no taua nei o te tu nātu tātou tamā nei tai au. Sumai na te Sauniga se te talo. Moi tātou. Fionga le tua ni tai au e ola lana upu. E wawae ese le upu rea le loto tu ese ma le anganga. So many times kako ke whapea wha mai langa o le meanga wha mai le anganga. Ai le loa le meanga wha mai eo tātou loto. We need to know the difference. Wha mai fo le upu ma le tusi le nei tai au. O loo whaamasino mai le upu rea. Yo manatu mau filifilinga. The same word is judging your decisions, your own thoughts, mau choices. Langa o me te manatu ai. E o mai e au filifilinga o me ke whaia. Fa mai lor whaila unga ni tai au. The word of God will never go back to him void. E le toi foifua, e le foifua le fionga pa ia le atua. O umana e whaafonga o man tātou whalongolongo. So this morning, o fo'i le fionga le atua, malanga repoti a tātou, malau loto, malau wanganga, malau filfilinga, malau tāpenanga. O mga whaamasingo, ngai sila fia le leia le atua me ngai il tātou sāwalinga le leitaia. Ai tāpena, o lo soifua, ma ola pēa le fionga pa ia le atua. Maia, au ona le atua, e lo le kele upor kalame kongo le kalesia. I preach bema share bela word every day le tatu te mo la no la fionga le tua ola mo o e ma o manui ai tatu sabadi o la tatu te talo le tua lo matu tamai fa malo atu ya te oe le tama I lo lofa malo wanga le le matu falongo le nei taia o e fetalai o matu loto ma o matu wanganga Mātou te tū, ma le awa, ma le minga o wāolo o whamasino lau upu lea ma lau fionga pa ia. I o mātou manatu ma o mātou whiriwhiringa. E le tala whea ngai le tele o taimi mo oe ma lau lava whina ngalo lo mātou tamai. Le ala leo le mātou tū lai le nei tai ao I le nganga ma le loto maulalo le atua. Se whawhetai wa e whamanatu. Whawhetai lo wa lofa wa e whetalai ao mātou whalongolongo. Ele nei tai ao mātou te o mai a te oe tofu lava I mātou mana onga tai tō tas. O mātou whalongo fo o tā ua, e te sila fia me uma I luma o whonga le tua. O mātou mana onga tai tō tasi o mātou o mai a te oe le nei tai ao, le tua sila ane I lau whanau. O ai e ola mātou o e ai pera mātou whalongo le nei tai ao, mātou te mana o mia se tua se tupu sili. E whamaoni e peo lau fionga le tua peo oe le nei tai au. E te whamanuia, e te whatulai, e te whamarolo I lau whanau. Whaftai le tua. We whafonga le mātou talosanga, whaftai e sila. I o mātou mana onga. Whaftai e te whawheloai. I lea tangata malona mana onga I le nei tai au. Whaftai lau o fionga pa ia ua. Fola ina ma toi whamanatu I o mātou tangata.
Whaftai awa no o mātou moa pēr, mātou te whaalongo longo ai, I lau o fionga pa ia marau whitarenga. Fo I le vi inga le whamanu ma le whanei tanga ia te oe. Ai whamanu mo le whamanu ia I lau whanau. O lou lava swafa Yesu. Amene, amene. Whaftai tātou lala mai lalo vi ia le li. Ia, walawina ia. Tātou lau aile ni tai au, lau si mai mo tātou whamuntunga. Praise the Lord. Hallelujah. Wina tātou whengaruanga wha ul more. Sauni mo Sauniga le whamantunga le leitai au. Whatusa leo le tāpenanga na whaia Yesu mo tangata malaba. So se tangata soifua, so tangata ola, soifua mai nei lalolanga. O le tāpenanga le anga whaia le tua mo oe maa. Nanga peo na e whafonga am tātou whanongolongo e soifua mai tangata ola, mai tangata mai le amtanga. Whiriwhiri tangata e whaia le anga sala. Sauwanga sala e le lalolanga. Anga le ai le sila whanga le atua, ma le whinangalo le atua. Tātou te le toi moa se awa nua e whama maina, ma whama angalo ina i o tātou tangata. Whaftai le atua le nei tai au. Langa e tasi le tau langa le ae whamai ato toa. O uma o le whatino, e le toi whaia. Ai pau ara mea oe mao le nei tai au. O le whamanatu. Whamanatu le alofa o le atua. E available le alofa o le atua mo tātou le nei tai au. Ta mai whabal mole, whapa i e la reto. O Yesu na e tofi la reto, tufa yo au so malau fitalenga. E o tau whaia ma whaamana tunga, ia te oi lava ro mātua li whaona. Ai se au na whaatu so lo tino, ne nuti ma moia ona loa lo whatuno, ai ala mai ai, le whaamalo ronga i o mātou tangata ato atoa. Whapena fo i le ipu le whenga inga fau, le whaatu so lo toto. Le toto lea na whaamalingi ina, ona o le tumutumunga o le alofa e lawe ai a te I mātou. Ua whaama maina ma whaama angaloina I o mātou anga sala. Whaaftai I mātou tū lai mai ua tau le leia I mātou ua atotoa mo oe marou lava whinangaro. Whaapa ia le leitai. I lo swafa Yesu. Amen. O mona whaia Yesu le whaaftai. Ua tofi la reto. Malona fina ngalo ia tufa atu I ona so. O oe o se so o Yesu nei tai. So o Yesu le tangata e whaialona lava fina ngalo. Manga ele luu ia te whaila aunga le nei tai. Mo se awa noa e te tala noa I se isi nganga o ngā lala. Le ano anoa I o tangata. O lo o mana o mia e le whaala tanga le atua I lato soifuanga. Mana lato oranga. Whaman mole a moa le nei tai au. Tau fise tatu talia fatasi. I ia le ni. Whamaru ia tele le tue tau sunga li tai. I le tufa ina o le whatu solona tino malona toto. Timus mai sa tupasi. Mama
Patoe tato a reto mo wina litao. We have some Papatoe High School kids that are here, students. Some of the youth that know about what happened that Pastor Tangalo was talking about this morning. We remember that family that are in mourning today. I invite all the youth, please, to come and grab another emblem or another cup, remembering this family. Ra te liiranga maliu e le matua e aonga I Papatoe. Le salaona matua le maoli ma Samoa. He got kicked out of his home. Families, parents, don't ever kick anybody out of your home. Family more aua tatu te whaia se mese se. Turi ese alo ma whanau mai tonu tatu ainga. Ro surfai mai alo ma whanau e maua ele sa tonga. Ma tatu tau a oi le fionga le atua. Rita mai titi sau ngofo ele si ainga Samoa. Ai uma mai le whai ungo le vai aso. Lato a onga ua. Maliu la wala wa so alta vale. It looks like it's a hit and run. Tatu te langona le mafatia o le loto. Peona tau ni tai au mafatia le loto lango maliu le iau atu ai. Le tatu ta la ile fionga le tua. Telo te mi le tatu ta vanoa. Family, what are you doing? Manatua le fionga le tua. To te no longa la right now midst. There are people that need God. Manatua. Whamamura la mepa, mana tua o le wala winga ngau tātou ngu whaura ingai. Ia e manuia, ma ia, wheso swani le si nganga lo ngā lala. It's not just inside our own homes. Ke le la inga o le tua, ia moa sa wanoa te tuwha tuai. Le whao le tanga le tua. Hallelujah. Tātou mara ngatu i litai au mana tua sina a inga I lau te talo. O la tātou sauni te lia. A omana te lia ma mole atu, sau whaaftai le tua. Glory to God. O la tatu te lia le swafo le tua le tama. Le tua le alo le tua le nganga pa ia. Tatu te lia. Mawhatia o mātou loto le nei tai hao pia mātou mana tunatu le tua I le atele. Pe o le whale wa love na tūlai mai. Family atu le tua whamauralo atu ia te oe na mātou whatamala. Le moa se awa noa e tūwhatu aila o whionga pa ia I le nei atele I ma so se tasi o lo mātou moa le awa noa. E ma whai o na mātou tala noa I lau whao la tanga ma lo manuia le tua. Mātou te talo whapitoa, ma ona mātua ma le lātou a inga I le nei tai au. Loa nganga wha mai se wha mawhanawhana ma so swan. Moa fwoi se awa noa, e tala noa tua I se tasi, poi mātou fwoi pia moa le awa noa tamai. Tuli loa atu se awa noa, e tala noa I loa lofa ma loa anga le lei. Mātou te mawhaia me uma ona o oe. E le ngata I na iona mātua ma lo na inga. Au la onga I Papatoe nei tamaiti ma whanau o lo mawhatia. I
Whai aonga, pule aonga, ma la tō ofisa ro mawhatia. Ona o re whālawe lawe whawusei o tūlai mai tamai. E le whai ngō fia iai mātou alo ma whanau. Tūlanga whapenei. Ai mātou tūna atu ia te oe te soasoani lo nganga pa ia re tua. Wha mawhana whana ma wha maise e le nei taia. I ia oe le tua lo mātou tamai. Whaftai atu lau whionga pa ia sa mātou whaalongo ai. E wheta lai o mātou tangata e te talo whapa ia. I taulanga ma sfurua ia lau whanau i le nei taia. Mātou whaia ma wha maoni i lau o whio. A wale ati na ino launga luenga lo mātou ngā lue mau au nai. Whaftai fui ala ngā tupe mātou maua au wā. E ati na ino mātou a inga ma le tau singa o mātou a inga. Vi ia pe oe le tua i le ni tae au no lo swafa pele Isu. Amene, amene. Ia le li tātou alala mai lalo whaftai. E atu nā atu mara oina mai o tātou ifu. Praise the Lord, tuna atu team. Pese. Ngune la tu Sauniga ni tae. Sita